Аби ХӀурайратах дийцина хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «كلمتان», боху пайхамар, ши дош ду хьуна, боху, «خفيفتان على اللسان», маттана ала ша шиъ атта а долуш, «ثقيلتان في الميزان», мизан терза тӀехь ша шиъ деза а долуш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчу АллахӀ Далла ша дукха дезаш а долуш. ХӀун ши дош ду аьлча, пайхамар хьадала ду уьш шиъ: «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». И ши дош ду уьш шиъ. Бухари, Муслим чохь деана, Абу ХӀурайратах дийцина цӀена хьадис ду хӀара. «СубхьаналлахӀ» бохуш долу дош а, иштта Муслим чохь деана хьадисехь Абу Заррас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар шега элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله تعالى؟» АллахӀ Далла тӀех дукха дезачарах дашах дош ала ша хьоьга аьлча. Цул тӀаьхьа боху пайхамар: «إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده». АллахӀ Далла дукха дезаш долу, тӀех дукха дезаш дашах дош ду хьуна «سبحان الله وبحمده» бохуш а, ахь АллахӀ хьехавар. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина кхунна иштта, Муслим чохь деана долуш долу: «سبحان الله والحمد لله» бохуш дерг а, «تملآن». Цу шина дашо стигланашканий, латтанашканий юкъахь мел долуш долу хӀума хьалдуза цу шина дашо боху, оццул чӀогӀа сийлахь ду-кх «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» бохуш а, и «سبحان الله» бохуш дашаца ахь Дела хьехавар. «سبحان الله وبحمده» бохуш хьо Дела хьехош валахь хаалахь, АллахӀ Далла ша тӀех дукха дезаш долуш долу зикрух хьо зикру деш ву. АллахӀ Дала и зикру дарехь садогӀийла вай. АллахӀ Дала ийманехь чӀагӀдойла вай. АллахӀ Дала и ша Къуръан чохь хьахийна болчарах и Дела дуккха а хьеха а вина, ша декъал динчарах.